Kişi yaşadığı nefes darlığından ne zaman kurtuluyor? İşlemden hemen sonra hastada ciddi dramatik bir iyileşme görebiliyoruz. Özellikle dediğim gibi hava kanalcıkları hasarlanmış kronik bronşitli hastalarda işlem biter bitmez hastalar nefes alıp vermede çok daha rahat hissettiklerini, efor kapasitelerinin arttığını, yürüdükleri zaman artık eskisi gibi yorulmadığını tarif ediyorlar. Zaten bizim işlemdeki amacımız da, primer amaçlarımızdan birisi hastaların efor kapasitesini artırmak, akciğere rahat hava giriş çıkışının oluşmasını sağlamak, kronik bronşite bağlı, KOAH'a bağlı akciğer enfeksiyonlarının yani KOAH'ın akut alevlenmelerinin ve buna bağlı da hastane yatışlarının önüne geçmek, bunların sayısını azaltmak. Hastalar eğer oksijen bağımlı halde ise bu oksijen bağımlılığından hastaları kurtarmak, kısaca hayat kalitesini hastaların artırmayı amaçlıyoruz.